Ibu, aku bawa pensil. Oh, bawa pensilnya hari ini? Ya. Di luar hujan ya sayang, dan mati lampu. Aul selalu semangat mengaji. Ya. Kenapa Aul semangat mengaji? Mau jadi anak soleh. Masya Allah, mau jadi anak soleha. Iya. Semoga Allah kabulkan ya. Ibu Rukia. Bu Zara izin nyalain lampu flashnya ya, supaya Aul kelihatan, boleh? Ya. Terlalu terang. Iya.